Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. Шуна хаа хир ду, вайн маттара дешнаш къамелан дакъошка декъалуш хилар. Уьш, вайна ма-хаъара, хуьлу коьрта а, гӀуллакх а. Таханлерчу урокан Ӏалашо ю йолхалгӀачу классехь аша Ӏамийчу коьртачу къамелан декъах долу хаарш карладахар, тӀечӀагӀдар. Ткъа муьлхачух лаьцна дуьйцур ду, хуур дарий шуна? ХӀуманан билгало гойту, къамелан дакъа ду со, муха ю, я хьенан, стенан хаттаршна ас жоьпаш ло. Нийса ду, вай дуьйцур ду билгалдашах лаьцна. ХӀуманан билгало гойтучу къамелан декъах билгалдош олу. Цо жоп ло: муха, муьлха, хьенан, стенан, мацалера, мичара бохучу хаттаршна. Масала, Ӏаьржа буьйса, вешин коч, школан керт, селханлера де, ломара хьаша. Уьш шайн маьӀнашка хьаьжжина кхаа тайпане декъало: мухаллин, доладерзоран, юкъаметтигаллин. Толлура вай хӀора тайпано хӀун билгало гойту. Мухаллин билгалдешнаш гойту хӀуманан билгалонаш. Мухалла: дика, вон, эсала, чам: мерза, къаьхьа, теза, бос: цӀе, кӀай, Ӏаьржа, барам: йоккха, жима, шуьйра. Доладерзоран билгалдешнаш гойту хӀума хьенан я стенан долахь ю. Ден шаьлта, юьртан майда. Юкъаметтигаллин билгалдешнаш гойту хӀума мацалера ю: стохкалера, стомарлера, мичара ю: гӀалара, лулара, стенах йина ю: аьчка, дечиг. Ткъа хӀинца вай шун хаарш тӀечӀагӀдеш болх бийр бу. Билгалдешнаш тайпанашка доькъур ду вай. Мухаллин, доладерзоран, юкъаметтигаллин. Мацахлера, йоӀан, къаьхьа, стохкалера, ненан, ламалера, дех, уьйтӀара, муьста, юьртара, сийна, хьархочун, девешин, кӀай, махкара, хаза, Ахьмад, ден, горга, юькъа, школа, белане, дечига, маьждига, нилх. ХӀара билгалдешнаш иштта дӀанисдина хила деза аша. Ткъа хӀинца вай билгалдешан синтаксически гӀуллакхах лаьцна дийцале, билгалдош лаамаза а, лааме хиларх лаьцна ала деза вай. ЦӀердашца лелачу билгалдашах лаамаза билгалдош олу. Масала, цӀен коч, ден доьхка, гӀалара хьаша. Лаамазчу билгалдашна тӀе иг, ниг суффиксаш кхетарца кхоллало лааме билгалдешнаш. Масала, цӀениг, дениг, гӀаларниг. Лаамаза билгалдош предложенехь къастам хуьлий лела. Масала, бацалахь лепара цӀен зезагаш. Лааме билгалдош шен маьӀне хьаьжжина предложенехь тӀедерзар, подлежащи, кхачам хуьлий лела. Масала, диканиг дуьйцучуьнга ладугӀуш хилалахь, диканиг тӀедерзар ду. Воккхачо къамел дира хӀоьттинчу хьолах лаьцна. Воккхачо подлежащи. Жимачуьнга леррина хьаьжира Супьян. Жимачуьнга кхачам. Вай Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш кхин а цхьа болх бийр бу вай. ХӀара лаамаза билгалдешнаш лаамечаьрга дерзор ду. Сиха говр, боккха некъ, лекха лам, готта урам, тиша рагӀу, серий керт, стохкалера шо, къинхетаме куьг, дато пхьегӀа. Сиха говр, сиханиг. Боккха некъ, боккханиг. Лекха лам, лекханиг. Готта урам, готтаниг. Тиша рагӀу, тишаниг. Серий керт, серийниг. Стохкалера шо, стохкалерниг. Къинхетаме куьг, къинхетамениг. Дато пхьегӀа, датониг. Билгалдешнаш дожаршца хийцало. Ткъа маса легар ду церан, хаьий шуна? Билгалдешнийн ши легар ду. Хьалхарчу леган чу догӀу лач дожаршкахь чу чаккхе йолу лаамаза билгалдешнаш. Масала: лекха керт, лекхачу кертан, лекхачу кертана. ШолгӀачу леган чу догӀу массо а лааме билгалдешнаш. Церан дожаршца хийцадалар доьалгӀачу леган чу догӀучу цӀердешнийн санна хуьлу. Масала: хазаниг, хазачун, хазачунна, хазачо. ХӀокху урокехь вай шуьца карладаьккхира билгалдашах Ӏамийнарг. Иза хӀуманна билгало гойту коьрта къамелан дакъа хилар, тайпанашка декъалуш хилар, къастийра цуьнан синтаксически гӀуллакх маса легар ду. Цу тӀехь вай ерзор ю таханлера урок. Амма маттах долу хаарш совдахаран болх кхидӀа а рогӀерчу урокашкахь дӀахьур бу вай. Дала цу тӀехь аьтто бойла вай. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.